Ina, hih banga mate Bible study ding ang kiseh ciangin ah, ken pen gensiamna zong nei het lo ding maw, no i lametna zahin ang nei het lo thei. Ahi zongin ah, makaite in ah mate, nang bangmah thei kei cia ci, ci het lo in ah maw, hih lai munah a gen thei ding kei sanga nungak tangvalte ahi zong, sia siamahte tampi tak om mah ta se leh, makaite in seh manin zong maw, makaite tungah lungdam mahmah ing, sia siamahte tungah, WM makaite tungah zong lungdam ing cih zong lungdam ko nuam ing ei. Ina, i Lai Siangtho Bible study i kipat ma-in maw, tuni tak i hun dingte deng ciangin ah, sermon ding pen Kawlgam pan ang pai Sia Tuang hi maw, tua zong phawk ni inla, Topan sermon tungtawn a hopihnate i zak nading ahi zong mate, hih i biakpiaknate pen a mawkna suak ngiat, a mawkna suak ngiat lo a, Topa hoihna khat teitei tawh inn lam i ciah nadingin maw, ei mahmah ki-ap in ah, Topan i pai lam le i ciah lam kibangsak ngiat lo nadingin maw, i vekpi in i dingto dia. I vekpi in dingto phot ni mate. I vekpi in dingto in ah, Topa maipha zongin ah thu ngen khawm ni, thu ngen khawm ni ei maw. Halleluiah, halleluiah, Topa, lungdam ung ei Topa. Oh, Topa ka Pasian, nangman nangmah thawhkik ni nipi siangthote sungah, oh, Topa ka Pasian, nangman thupha nong pia a, nong itna nong hehpihnate, oh, a kicingin nong ngahsak manin Topa na tungah lungdamna kong ko ngiat uh hi. Topa, zingsang biakpiaknate zong Topa aw, nangman nuamtakin nong gualzawhpih a, oh, tuni takin ah Topa, nupite makaihna tawh, oh, hun khat kipan thei kik dingin ah ka nuntaknate hong kem, hong cing ka Pasian nangmah na hih manin Topa na tungah lungdamna kong ko uh hi. Tuni-in Topa ka Pasian, nangmah bia ding kong pai ciangun ah, oh, ka lungsim ka ngaihsutnate uh Topa, ka muh ka zaknate uh nangman hong siansuah inla Topa, oh, nangma muh bangin hong musak inla Topa, oh, nangma zak bangin hong zatsak ngiat ta in. Topa, ka pai lam uh le ka ciah lam uh kibang ngiat lo in ah, oh, nangma kammalte pan Topa ka Pasian, nangma hopihnate za in ah, oh, deng ciangin ah ka neih ding uh Topa, oh, worship dingte ahi zong Topa, sermon dingte a kipan, oh, teci pannate ahi zong Topa, kizang ding program khempeuhte sungah nangma Kha Siangtho in mun hong luah inla Topa, a lamdangna teng sem ngiat ta in. Topa, kote kigen sangin zong nangmah in ah a thuk a zai zaw in na Kha Siangtho in hong gen ding deih in, Jesu min suangin ka hun ka vai tawh apin thu ngen Topa ka Pasian aw. Amen. Lungdam ei le, vek a tu kik ni le. Tuni a i kikupkhop ding Topa kammal kong teel ahih leh, Ruth sung maw, Ruth sung in ah, i muh leh simkhawm ni ei, Thuciam Lui sungah maw, Thukhente khit ciang. Ruth a lian 1-na. Lai Siangtho i pua kim tek hia? I mu kim ta hia le, i mu kim le, a thulu pan simkhawm ni maw? Ruth le Naomi. Thukhente in a uk hun lai-in tua gam sungah kialpi tunga Judah gam sungah Bethlehem khuami khat a zi le a tapa nihte tawh Moab gamah a pem dingin a pai uh hi. Tua mipa min Elimelek hi a, a zi min Naomi hi-in, a tapa nihte min Mahlon le Khilion ahi hi. Amaute pen Judah gam Bethlehem a Ephrathah mite ahi uh hi. Amaute Moab gamah pai-in tua lai-ah om uh hi. Ahi hangin Naomi pasal Elimelek si a, a tapa nihte bek tawh tua nu a om hi. Hih a tapa nihte in Moab mite zi-in la uh hi. A khat min Orpah hi a, a dang khat min Ruth ahi hi. Tua lai-ah amaute kum 10 bang teng uh hi. Tua ciangin Mahlon le Khilion si a, tua nupi a tapa nihte le a pasal in sihsan hi. Tua ciangin tua nu a mote gel tawh Moab gam panin a ciah kik dingin kithawi hi. Bang hang hiam cihleh Topa in a mite kemin an a piakna thu Moab gam sung panin amah in za hi. Tua ahih ciangin ama omna mun panin a mo tegel tawh tua nu dingkhia a, Judah gamah a ciahkik dingin pai uh hi. Ahi hangin Naomi a mo nihte kiangah, pai un, na inntuak uh ah ciahkik unla, na nute uh tawh om un. A sisate hitaleh, kei hitaleh nong limbawl uh mah bangin Topa in note hong limbawl ta hen. Topa in na pasal kik uh inntuak ah hong nuamsasak ta hen, a ci hi. Tua ciangin amah in amaute namin amaute a kap uh hi. Tua ciangin amaute in ama kiangah, hi lo hi, na mipihte kiangah nang tawh kong ciahkhawm ding uh hi, a ci uh hi. Ahi hangin Naomi in, kilehkik un, ka tanute aw, bang hangin hong zui ding na hi uh hiam? Pasal hong hi thei dingin tapa nei nawn ding ka hi hiam? Kilehkik un, ka tanute aw, na pai nading uh ah pai un. Bang hang hiam cihleh pasal nei dingin ka teek lua ta hi. Pasal nei dingin kilam-en ing ci mah leng zong, tuni mahmah in pasal nei-in tapate nei phial ta mah leng zong, amaute a khan khit dong ngak zo ding na hi uh hiam? Hi lo hi, ka tanute aw, Topa in kei hong bawlsia ahih manin note sangin nakpi takin kei ka lunggim zaw hi, a ci hi. Tua ciangin a mote a kap kik hi. Orpah in a teeknu namin ciah a, ahi hangin Ruth in a teeknu beel hi. Tua ciangin amah in, en in, na sanggamnu a mipihte le a pasal kiangah ciah kik khin ni. Na sanggamnu nungah nang zong ciah in, a ci hi. Ahi hangin Ruth in, nang kong nusiat nading ahi a, nang zuihna panin ka ciah kik nading ahi zongin hong cici nawn kei in. Bang hang hiam cihleh na paina ah ka pai ding a, na giahna ah ka giak ding hi. Na mite keima mite hi ding a, na Pasian keima Pasian hi ding hi. Na sihna ah si-in ka kivui ding hi. Na sihna nusiat tak le Topa in kei hong dawm kei ta hen, a ci hi. Tua ciangin Naomi in amah a zuih ding a lungsim a khensatna a muh ciangin bangmah ci nawn lo hi. Tua ahih ciangin Bethlehem a tun mateng uh a nih un paisuak uh hi. Bethlehem a tun uh ciangin amaute hangin a khuazang un lum lialua-in nupite in, hih nu Naomi mah ahi hiam, a ci uh hi. Amah in amaute kiangah, Naomi hong ci nawn kei un, Mara hong ci un. Bang hang hiam cihleh vanglianpa in nakpi takin kei hong gimsak hi. A dimin ka paikhia a, Topa in a hawmin hong ciahpih kik hi. Topa in kei hong gimsakin, vanglianpa in kei tungah gimna hong tungsak ahih ciangin, bang hangin Naomi hong ci lai na hi uh hiam, a ci hi. Tua ahih ciangin tu-a bangin Moab gam panin Naomi, Moab mi a monu Ruth tawh hong ciah kik hi. Mangbuh hamlak kipat laitakin Bethlehem khua hong tung uh hi. Tua ciang sim phot ni ei mate. Ka gen nop bel a buppi hi na maw. Ahi zongin a tang khatna ciang sim phot ni. I gen, i simkhiat Pasian kammal Topan a simkhia a tate a dingin a thakin thupha hong hisak ngiat ta hen. Ina hih Hih Naomi le Ruth tangthu pen mate, tuni WM hun ahih cianga numei tawh kisai zaw deuh ci dan khat a maw, i gen theihna sunsun kam khat kam nih, tua tawh tha la khawm leng ut hi hang. Ina hih Naomi i tangthu a tawma gen suk leng mate, Naomi i cih pen i theihtheihsa mah bangin a, Bethlehem, Judah gam Bethlehem khua, Bethlehem khua tengin a Ephrathah minamte maw, Ephrathah minamte hi na, amah pen Pasian a nei Israel minamte hi. Ina, a pasal ahih leh pen Elimelek hi na, Aman tapa nih nei maw, a tapa tegel pen Mahlon le Khilon hi na. Hih Naomi nuntakna i et ciangin ah Naomi pen denga i gensa mah bangin ah Israel minam, Pasian a nei minam hi napi in ah mate, ama nuntakna haksatna ang tung e, haksatna ang tung in ah, kial ang tung maw, kial ci pen a thei lo na om vua le i nek le dawn hamsatna maw, khaikhat ten thei lo thei e, tulai khang ten ci se le na. Kei zong bel tulai khang hin maw, hiang a naupang zaw deuh Malaysia khua khang khe ten cihna maw. Ina tua kial pen nek le dawn kisapna kial maw. A nek ding dawn ding ngom loh cianga hih Naomi pen koi lai mun ang pai hiam cih leh, Moab gam maw, Moab gam ang pai hi ci. Hih Moab gam pen Lai Siangtho sungah a kigen ciangin ah, Moab gam cih pen leitung ci le sa deihna mate. Ina ama minam piankhiatna pen ahih leh a kihhuai Pasian san loh minamte cih a gennopna maw. A gennopna hi na, hih Lot, Abraham i a tupa Lot, Lot pen a tate gel mate, a tate gel tawh ngomkhopna pan ang piang maw. Ang piang hi na, Lai Siangtho sung bang hi leh, thukham hun lai bang hi leh, Pasian san loh minamte, a kihhuai minamte cih dan a kithei hi na, hih Naomi pen Pasian a nei Israel minam hi napi in ah ahi zong, a nuntakna kialpi mate, haksatna, lungkhamna teng tun ciangin ah, Moab gam ang pem uh hi ci. Moab gam ang pem in ah, Moab gam ah a innkuan vuang pai maw, a tate nih tawh, tua khit ciangin ah a pasal tawh Moab gam ang pai in ah, tua Moab gam ang tun uh ciangin ah, i theihsa mah hi ding a i simsuk mah bangin ah, a tapa nihte ahi Mahlon le Khilon in pen zi nei maw, a zi pen, a zi tegel ahih leh Orpah le Ruth hi na, zi nei na, zi nei cianga, a zite tawh innkuan vua om ci ni maw, tua khit ciangin ah a pasal Elimelek in pen hih Moab gam ang sihsan maw, ang sihsan hi. Hih Naomi nuntakna i et ciangin ah Naomi pen Pasian a nei minam hi napi mate, Bethlehem panin ah Moab gam ang pai ciangin ah a nuntakna haksatna a kici, leitung nuntakna sungah a haksa pen dinmun tung ta maw. Ang tungin ah, a tate gel in sihsan, tua khit ciangin ah a pasal in ang nusia lailai cih dan hi na, hih khang khat nuntakna, ei zong pen khang khat vive kinungta ding maw. Khang khat nuntakna sungah pen i deih loh thu le i tuah, banga i tuah thu le la a haksa penpen pen pasalte ing nusiat hi ci maw. Ina bang hang hiam cih leh i pasalte pen leitung a dingin ah, i nopsak khop dingin ah Pasian in mate, thuhilhna sungah, hih leitung haksatna sungah, na tenpih na pasal tawh nuamtakin om in, tua bek mah na lawhtak hi ding hi a cih mah banga maw. I pasalte pen ei a ding manpha mahmah e, nupite a dingin maw, manpha mahmah in ah. A pasal in pen hih Naomi pasal in Moab gam ang nusia ta maw, ang nusia in ah, ang nusia ciangin ah, ama nuntakna haksatna kici pen, tua i gen mah bangin ah, ama dinmun ah pen mate, a tuah le, a tuah thu le late pen a baih het lo ding dinmun hi. Ina hih a pasal a it penpen mate, a ngaih penpen a pasal in ang nusiat ciangin ah, Naomi nuntakna pen lametna a kici zong om nawn lo ding maw. Bang hiam cih leh pasal ang nusiasa ten thei e, ang nusiasa ten gen thei zel in ah, kei zong ka nu le ka pan pen ang nusia khin in ah, ka pa ang nusiat lai-a pen hiah i pawlpi mi mate, Nu Dim i teeknu maw, hiah, Nu Awi in ah, bang dan ang hehnem hiam cih leh, Vung aw, na pasal na it mahmah in aw, ang ci e. Aw, hi mai ve, ci e, ken zong. Ci in ah, tua leh, na bang a leh, i nu le i pan nusiat pen maw, kithuakthuak zo sam, a hun khat ciang i mangngilh hun zong om. Ahi zongin ah i pasalte taktakin nusia le pen kihawm mahmah hi. I pasalte ang nusiat pen mate, a baih vet lo hi. Tua ahih ciangin ah, na pasal na it mahmah in, cih dan a ang hehnem e maw, ang hehnem in ken tu dong mangngilh thei vet lo e. In ah, ka cihnopna, Nu Awi in pen a pasal in nusia khin ahih ciang aman a haksat zia thei e maw. In tua mah bangin ah hih Naomi nuntakna zong pen a haksat dan zia ding mate, kigen zo lo ci ni. Ahi zongin ah hih Naomi pen ni khat mate, hih a lian a neu 6na sungah sim pak leng. Tua ciangin tua nu a mo tegel tawh Moab gam panin a ciah kik dingin kithawi hi. Bang hang hiam cihleh Topa in a mite kemin a na piakna thu Moab gam sung panin amah in za hi ci. Inah hih a haksat pen dinmun laisantak a man pen, bang cia le hih tengah Bethlehem ah, hi lo. Bang hang hiam cihleh Topa in a mite kemin a na piakna thu Moab gam sung panin amah in a za hi ci. A mite a cih tua Bethlehem ah mate, Bethlehem ah a mite pen Topan kemin a na piakna thu pen a man za hi ci. Topa aw za thei maw? Tua haksatna sungah nunga, nung nipi ni inah i siapa Sia Thang Tan zong gen khin inah, ka gen nop teng pen siate in gen ken tu sawng teng maw? Kei gen sang zong kicing zaw, zani zong hileh Zozo pan pen ka gen nop teng gen cih dan hi kei inah, ai zong gen veve ning ei, a za lo zong om ding ei ciang vaw maw? Inah hih Topa aw zak theihna cih pen thupi mahmah e. Haksatna sungah Topa aw hong za. Hih Naomi in zong Topa aw hong za inah, tua ciang inah a mo tegel tawh ciah ding kithawi maw? A tapa tegel in bel sihsan khin, tua ciang a pasal in zong sihsan. Ahi zong inah a mo tegel tawh ciah ding kithawi. Kithawi ciang inah, a monu Orpah in zui lo maw? Orpah in zui suak lo inah Ruth in pen zui suak cih dan, ama tangthu a tom lo tua dan hi inah. Hih ka gen nopna inah i Naomi nuntakna sung panin thai lak theih ding mate. Ei zong pen, i nuntaknate sungah i lamet loh mate, i lamet loh ahi zong, i sawm khak loh ahi zong haksatna kituak thei. Inah tua dinmun ah pen mate i om ciang inah i Topa aw i zak theih ding. Tua ciang inah hih kei a pen haksat deuh e, kei tua thu pen mate baih kei deuh e cih dan a, Naomi bang hileh, leitung lam pan hileh a nopsak nading mahmah om vet lo ei ve maw? A haksa pen dinmun ah om mah ta se le man Topa aw za thei veve. Topa aw za thei veve i ciang a, ei zong tua mah bang a mate, Naomi mah bang inah i tuahkhak thu le late pen tuate tungah kinga lo a maw? Topa aw mah i zak theih ding. Tua ciang inah hih Naomi zong Bethlehem tun kik ciang inah, Bethlehem pen a khiatna hileh, an omna cih dan mate, i Pasian huang sung, Pasian gam etsakna hi inah, Pasian kiang zot kik ciang inah, i Naomi pen a nuntakna Topan a lamdang taka thupha pia hi ve. Ama sep zawh, bangmah a sep zawh nawn lo hanga pen a monu tungtawna Topan thupha pia kik maw? Thupha pia kik inah, a monu Ruth le Boaz ang kiten ciang inah, a man nuamsa kik cih dan hi inah, Topan pen mate, i haksatna dinmun ah, i haksatna i om ciang inah lungkia pah lo a maw? Topa lam mah i ngat a, Topa aw mah i ngaih nak le ei a ding inah a hoih pen gelsak den i Pasian hi cih hih Naomi nuntakna tawh, nambat khatna kigen nuam hi hang. Tua khit ciang inah, a nihna mate, Ruth, a monu Ruth tungtawna maw, tha la khawm leng ut ing. Hih Ruth nuntakna i et ciang inah Ruth pen, Moab mi hi inah, amah pen Pasian a nei lo mate, Israel minam hi het lo inah, Moab mi hi inah, denga Moab mite i gen pen mate, amau ing piankhiatna hi le pen Lot le a tanute omkhopna pana ang piang mate, a kihhuai minam, mite i san loh maw, mite i pampaih, Pasian in zong a san loh cih dan, tua dan minam hi napi inah, ahi zong inah hih Pasian mate, a nungta Pasian, a nungta Pasian a nei hi Naomi tapa tawh kiten ciang inah maw, Topa a nuntaknate pen, thupha pia hi. Ahi zong inah hih Moab gam ah ang om lai in pen, Ruth zong pen a lawmpan sihsan pai ve maw? A lawmpa Khilon inah, a lawmpa pen Maklon mate, Maklon in sihsan pai inah, a teeknu a sang bang haksa zaw le kilawm ahi ve maw? Amau bang hileh ta zong tapa, tanu tapa zong nei nai lo inah a ki-it mahmah, a kingaih mahmah laisantak ding uh inah, ahi zong pen tua dinmun om laisantak inah nuamsa mahmah ding, thupha sang mahmah ding cih dan a amah i ngaihsutna zong om kha thei maw? Ahi zong inah tua dan, tua dan i bang a le, bang a le ci, i tua dan dinmun ah a om laisantak inah, i a lamet loh thu tampi tang piang e. A pasal in sihsan, tua khit ciang inah a teekpan sihsan, tua khit ciang inah a pasal i naupan sihsan cih dan a, i hih Ruth i nuntakna zong en leng pen haksatna vive hi inah. Ahi zong pen Topan ama ding pen a hoih pen na gelsak mate. Inah hih Ruth nuntakna en leng pen etteh tak mahmah inah, i sim ciang bekin zong mate, thangah huai mahmah inah. 16na, a neu 16na. Ahi hangin Ruth in, nang kong nusiat nading ahi a, nang zuihna panin ka ciahkik nading ahi zongin hong cihcih nawn kei in. Bang hang hiam cih leh na paina ah ka pai ding a, na giahna ah ka giak ding hi. Na mite keima mite hi ding a, na Pasian keima Pasian hi ding hi, ci. Amen. Inah hih Naomi, Ruth nuntakna pen etteh tak mahmah hi ve maw. A pasal in a nusiat kik hang pen aman a teeknu kiangah bang ci hiam cih leh, na paina ah ka pai ding a, na sihna ah ka si ding hi. Na Pasian pen keima Pasian hi ding hi, sihna cih lo buang thudang in kei khen kei ta hen ci, amah pen kiciam maw. Kiciam inah tulai santak ei Khristian tapidawte nuntakna tawh enkhak leng pen kikhai lo mahmah e maw. Inah ei pen a piangthak khin, gupngah zong kitel khin napi hang inah, ei i deihna bangah kikalsuan thei ziau e, haksatna khat peuh i tuah ciang innkuan sungah ka pasal bel piang mahmah kei ei cinah, i pasal a si zong hi nai lo mate. Pasal dang khat tawh kiteng ziau ci dan khawng hi zong, ahih kei leh i zi zong om lai gige inah pasal dang khat mah va zuan ziau ci khawng zong kiom thei maw. Haksatna i tuah ciang inah. Ahi zong pen hih Ruth pen na tua ci het lo mate. A nuntakna pen etteh tak ngiat inah, aman pen Naomi i nung na zui tinten mate, a Pasian pen na nusia vet lo. Pasian pen na nusia vet lo inah, Pasian in pen ama ding a hoih pen na gelsak veve maw. Inah a tawpna lam simsuk leng pen Boaz tawh hong kiteng inah, mihaupi hong suak ahi ve. Mihaupi hong suak inah, Topan pen tua dinmun a tun theih nading a mate, Moab gamah pen a nuntakna lui ahi, ci le sa deihna pen, a ci le sa deihna tawh a kalsuan sung teng ci ni mate, thupha na pia thei lo inah, ahi zong inah hih Pasian deihna banga mate hong kalsuan ciang inah, Moab Bethlehem zot ciang inah Bethlehem ah pen Topan ama ding inah thupha na koihsak hi. Tua mah bang inah ei zong mate i nuntakna, piangthak khin, gupngah kitel khin a i om ciang inah mate, thupha zong ei ngaihsut dan a kisang lo pah, kisang pah lo thei. Inah ahi zong pen Topan pen ei pen thupha hong pia nuam lo cih dan hi peuhmah lo maw. Topan pen ei a hoih pen gelsak den hi, ahihna pen tu zingsang i worship sungah zong ken tha ngah peuhmah e. Inah a migit, tua i lasakna sungah a migitna mangngilh ken a cih tua i a tang khatna mate, a migitna mangngilh ken, hong hehpihna phawk tawntung in a cih maw. Inah Pasian in pen haksatna i tuah ciang en khat veve cianga, Pasian in kei hih dan dinmun ah hong koih den dei tam cih khawng kingaihsun kithanem thei e maw. Ahi zong inah i Ruth zong pen Moab gam sungah Topan pen i thupha na pia pah lo maw. Na pia pah lo inah hih Moab gam tengah i gensa mah bang inah leitung ci le sa deihna etsakna hi inah, ama ta i hih khit cianga pen Pasian in amah tawh kalsuan khawm den dia mate, Bethlehem zuan a, Bethlehem a thuphate a sang khawm diang deih cianga Topan pen Bethlehem a a koih thuphate a sansak nop luat mana mate, hih i Moab gam sungah ama nuntakna sungah sinna ahi zong mate, haksatna pen na tuaksak hi. Tua hi mah bang inah ei zong mate, i nuntakna sungah haksatnate i tuah ciang inah lungkia pah lo a maw. Topan pen kei a ding a gelna hoih nei hi ci a, Pasian lam mah i ngat ding cih tua hong gen nuam ing ei. Inah na tel uh na leh ka gen nop. Inah cih dan hi na mate, i hun zong a cing ding hi ta inah maw. Ka gen nopna pen hih Ruth le Naomi zong pen mate, amau i nuntakna sungah pen Pasian in thupha a pia nuam lo hi peuhmah lo mate. Inah Bethlehem a zot kik ding deih ahih manin ei Pasian tate zong Pasian in i nuntakna sungah ama kiang a zuan ding maw, amah tawh nuam a sakhawm ding, ama sunga om thuphate a zekkhawm le a zangkhawm ding deih ahih cianga, i nuntakna luite tawh i kalsuan khop ding Topan deih lo cih maw. A tomin gen ning inla. Tua khit ciang inah Lai Siangtho ka thangahna Jeremiah sung maw. Jeremiah sung. Jeremiah lian 29, a neu 11na. Bang hang hiam cih leh Topa in kong ci in ah, mailam ah lametna kong piak ding, note siat nading hi loin, na nopsak nading uh geelna ka neihte kei bekin ka thei hi, ci. In ah, en pen mate hih i Jeremiah sungah kigelh mah banga Pasian geelnate pen en thei lo e, tu le tu a kithei lo in ah, haksatna i tuah ciangin ah mate, Pasian in kei dingin ah a hoih hong gelsak lo ai tam cih dan a i ngaihsut zenzen le hih Lai Siangtho tawh maw, tha la khawm leng ut ing. Mailamah lametna kong piak ding note siat nading hi loin ci mate, i nopsak nading, Topa sungah pen nopsakna bek om ahih ciang i nopsak nading gelsak den i Pasian ahih mana maw, Topa in pen kei a dia ka nopsak nading, Topa sungah ka lungdam nading deih hi cih dan a mate, tua i tuah thu le late tungah kinga lo a, mailam a nei Topa sung mah i kingak ding cih. Hih Jeremiah tungtawnin zong tha la khawm leng ut ing. Tua ciangin ah i Roma lian 8-na maw, a lian 8 a neu 28-na. Ama deihna bang a sem dingin Pasian in a hong sap, amah a it eite adingin na khempeuh a hoih lamin piangsak hi ci-in i thei hi ci. Hih tengah zong mate, Pasian in a hong sap, amah a it eite adingin na khempeuh a hoih lamin a piangsak hi ci. Khatvei ciangah i haksatnate zong mate, Topa tawh i kinaizawkna suak thei ahih manin ah, Topa in pen mate, na khempeuh ei adingin ah a hoih lamah piangsak ahihna, Topa in ama hoihna teci musak veve ding hi cih maw. Tua teng gen nuam ing ei. Tua khit ciangin ah, tukum pen i thubulphuh bang a le, The Year of Miracle mate, ina surprise khat bawl nuam ka hih ciangah maw. Ina, hih The Year of Miracle sungah Topa in pen ama na lamdang cih a genna mate, ama hoihna khat teitei kei musak ding hi cih i um kim hia le? Um kim maw? Tua le, i Lai Siangtho tangte a ngah i om le maw, tua a ngahte hehpihna tawh ding unla, thum hi ven maw, thubulphuh thum hi na, tua ang ding vo le sawng pe nuam ing ei. Ding. Pai to le. A thulu teng bek maw? A thulu teng bek hi ziau. Mai khat na piaksak vo le. Isaiah 43, a neu 18 le 19 maw? Masa lam a nate ngaihsun kei unla, mailam a pai dingte bek maw ngaihsun ding ina. Tua cianga, tua a thum a ngah lo khat pen. Bang a le. A ngah i om hia le, a ngah dang? Om lo maw, i om kei leh. I om kei leh, ya, Nu Niang in maw, letsong sansak leh, amah Jesu min tawh sam in ei leh. Amen. The Year of Miracle sungah mate, Topan ama nasepna lamdangte a mu ngiat dingin ah thupha hong pia ngiat ta hen. Masa lam i nuntakna luite ngaihsunsun lo a mate, Topan ei a ding i mailam a hong gelsak thuphate sungah, tuate maingat a, tuate sungah kalsuan ngiat dingin ah mimal kim Topan a thakin thupha hong pia ngiat ta hen. Topan na muh ngei loh, na zak ngei loh, ama hoihnate na muh kum hisak ngiat ta hen. Damtak hia? Tuni zingsang sun hunte mate, Topa nuamtaka hong zawhpih bek hi lo in ah, WM hunte kipan kik thei dingin ah Topa hun pha hong pia ahih manin ah, tua Topa tungah lungdamna ko masa hang.